Ne yapsak Sömestr Özel'den merhabalar. Evet, ne yapsak özel programıyla, Sömestr özel programıyla birlikteyiz. Sömestr'de ne yapsak diyen hem çocuklar çok ama onlardan daha fazla da anneler babalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü 2 hafta boyunca çocukları okula göndermeden nasıl oyalayacağız? Onlarla nasıl kaliteli zaman geçireceğiz? Ya da işe gidiyorsanız çocukları nenelerle, dedelerle, babaannelerle, anneannelerle, büyük babalarla ya da bakıcılarıyla nereye göndersek diye düşünüyorsunuz. O yüzden de bu programı çekiyoruz şimdi Didem'le birlikte. Didem'in de 2 kızı var, İnci ve Mercan. Onlar için de böylece aslında biz bir program hazırlıyoruz. Ve tüm bu hazırladığımız programdan da bütün çocuklar faydalansın diye ne yapsak özel sömestr programını çekiyoruz. Neyle başlayalım? Öncelikle ücretsiz olan sergilerle başlamak istiyorum. Ücretsiz olan kültür sanat etkinlikleriyle başlamak istiyorum. Çünkü kolay değil bu zamanda çocuk yetiştirmek. Hem sanatla yakın olsunlar hem de çok da masraflı olmasın diyorsanız öncelikle İş Bankası'nın İş Sanat'ın çocuk etkinliklerine değinmek istiyorum. Bunların hepsi ücretsiz. Bakalım İş Sanat'ta sömestr tatili boyunca çocuklar için neler var? Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde, biliyorsunuz İstiklal Caddesi'nde muhteşem bir binada Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi ve İş Bankası'nın yıllardır çok ilgi gören kıymetli Kibele Sanat Galerisi'nde hem çocuklar için tabii ki büyükler için de pek çok sergi var, etkinlik var. Çocuklar için özellikle sömestr programında atölye çalışmaları düzenlendi. Bunun üzerine titizlikle çalışıldı ve ücretsiz olarak sunulan bu atölyelerde çocuklar önemli sanatçıların tablolarını görecek, eserlerini görecek. Daha sonra onları keşfettikten sonra da sanatın renk ve anlatım dillerini keşfederek yeni üretimlerde bulunacaklar. Ve hem 3 boyutlu düşünme becerileri hem de yaratıcılıkları gelişecek. İş Sanat'ın amacı da bu. Çocukların yaratıcılıklarını geliştirmek, 3 boyutlu düşünmek, kabiliyetini geliştirmek. Bakalım neler var. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun motifleri, Melahat Üren'den ilhamla eskiz, bir renk bir hikaye, yan yana portreler gibi atölye çalışmaları olacak. Ve Türk sanatın önemli isimlerini ve eserlerini yakından tanıyacak çocuklar. Dijital Flora Lab, çiçeklerin hikayesi, piksel bahçeleri ve köklerden gökyüzüne gibi atölyeler de yine çocuklarla doğa arasında ilişki kurmak açısından ve yeni keşiflerde bulunmaları açısından çok önemli. Ve farklı yaş gruplarına sunuluyor bu atölyelerin hepsi. Okul öncesi yaş gruplarına hitap eden renklerin dansı, şekillerin peşinde ve kış göründü gibi atölyeler sanatın temel öğelerini eğlenceli ve duyulara hitap eden yollarla tanıtıyor. Renkli şehir haritaları, müzedeki diorama ve Bir Balığın Özlemi atölyeleri çocukların mekan algısı, şehir planlaması ve mimari tasarım kavramları üzerinde düşündürüyor ve tanıştırıyor da diyebiliriz. Müzede sanat buluşması atölyesinde ise çocuklar ressam Yiğit Yazıcı eşliğinde portre kavramını keşfe çıkıyorlar. Kendilerini temsil ettiğini düşündükleri renkleri, biçimleri, imgeleri, duygular aracılığıyla da özgün görsel anlatımlar oluşturma fırsatı yakalıyorlar. Kolaj tekniği, yağlı, pastel ve farklı malzemeleri de hem keşfetmiş hem de kullanmış olacaklar tabii bir taraftan. İş Sanat'ın çocuklarla ilgili etkinlikleri sadece İş Bankası Resim Heykel Müzesi ile sınırlı değil. Biraz önce de söylediğim gibi Kibele Sanat Galerisi'nde de şu anda Hayalden Öte ve Duygular Ne Renk atölyeleri gerçekleştirilecek. Hayati Misman retrospektif sergi turu kapsamında aslında bunların hepsi yapılacak. Şu anda Hayati Misman'ın 60 yıllık sanat hayatını özetleyen bir retrospektif sergisi var. O serginin üretim sürecini ve sanat hayatının tüm aşamalarını adım adım takip edecek çocuklar. Sergi kapsamında sergide yer alan eserlerde sıkça karşılarına çıkan bazı figürler üzerinde de çalışacaklar. Özgün üretimlerde bulunacaklar. Bu da çok güzel. Hem Hayati Misman'ın 60 yılını keşfederken hem onun anlatım dilini de keşfedecek çocuklar. Özellikle de Hayati Misman'ın retrospektif 60 yılını anlatan bu retrospektif sergisinde metal baskı gravürler çok öne çıkıyor. Hatta Aysun Öz'de başka şeylerde Hayati Misman'la olan röportajımızı izleyebilirsiniz. Hayati Bey'in hem kendi sanat hayatıyla ilgili pek çok ayrıntıyı göreceksiniz orada. Hem de o röportajda dediği gibi o metal baskı, metal üzerine gravürler konusunda dünyada tek sanatçı bu kadar
sürdürülebilir, bu kadar etkileyici ve bu kadar geniş kapsamlı bir üretimi sadece Hayati Hoca yapıyor tüm dünya üzerinde. Bu da çok özel bir şey bence, çocukların hem Hayati Misman'la tanışması hem de onun eserlerinden yola çıkarak, onun üzerinde durduğu figürleri baz alarak kendi yaratıcılıklarını geliştirmeleri çok kıymetli. Ne zaman? Hemen ona bakalım. Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma 19 saatleri arasında. Cumartesi, Pazarsa 12 ile 19 saatleri arasında açık. Kibele Sanat Galerisi her gün 9 ile 19 saatleri arasında açık. Dolayısıyla bu saatlerde müzeleri gezebilir, galerileri gezebilirsiniz ama tüm bu biraz önce bahsettiğim atölye çalışmaları için de işsanat.com.tr üzerinden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Bence acele edin, hemen rezervasyonunuzu yaptırın. Bu atölye çalışmaları ve sergiler ücretsiz olduğu için çocuklarınız bu çalışmalarda, bu kıymetli çalışmalarda hemen yerini alsın. Tüm bu atölye çalışmalarına ve atölye çalışmalarının içeriğine, saatlerine İş Sanat'ın internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Ücretsiz kaydolabilirsiniz. Hafta sonları bireysel katılımlı olarak düzenlenen atölyelere okul grupları olarak da katılmak mümkünmüş. Rezervasyon için işsanat.com.tr'yi tıklamanız yeterli. İş Sanat demişken tüm bu atölye çalışmalarına, ayrıca sergilere ek olarak çocuklar için İş Sanat'ın bir sürprizi daha var. İş Sanat'ta yeni bir oyun başlıyor. Aslında yeni bir macera başlıyor. Bu çocuk oyununun ismi Şşt Şşt. Ne kadar güzel bir isim değil mi? Şşt Şşt deyince çocuklar zaten bir kere bu oyuna baştan adını duyar duymaz gitmek isteyecekler. Şşt Şşt ismini, Şşt Şşt adını aslında usta yazar Sait Faik Abasıyan'ın öyküsünden alıyor ve siz de hatırlamışsınızdır büyük ihtimalle Şşt Şşt deyince Sait Faik'in o öyküsünü. Çocuklar da çok beğenecek bu öykü. Yazar Yekta Kopa'nın kaleme aldığı, Lerzan Pamir'in imzasını taşıyan Şşt Şşt 31 Ocak saat 15'te İş Kulelerinde premier yapacak. Şimdiden yerinizi ayırtın derim. İlk oyunun heyecanı da başka olur. Gösterisi de başka olur. Bambaşka bir macerayla karşılaşacak işte çocuklar. Daha önce 15 farklı çocuk oyununu 157 kez sahneleyen İş Sanat bu kez Şşt Şşt oyunuyla 31 Ocak Cumartesi günü 15'te İş Kulelerinde çocuklarla buluşuyor. Kaçırmayın. Şşt Şşt oyunundan sonra Ho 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 müzikaline gitmeye ne dersiniz? Evet, AKM'de 24 Ocak'ta saat 13 ve 15'te Ho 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 müzikali var. AKM tiyatro salonunda ve hemen ardından da Güldüğü Güldüğü Çocuğun müzikaline gelmek istiyorum. Daha doğrusu Güldüğü Güldüğü Çocuğun Ezo Sunal moderatörlüğünde ve o muhteşem yetenekli çocuklarla birlikte hazırladıkları o sahne şovuna geçelim. Yepyeni skeçlerle çocuklara unutulmayacak bir sömestr hediyesi vermek istiyor Güldüğü Güldüğü Çocuk. 1 Şubat'ta saat 13'te Atatürk Kültür Merkezi tiyatro salonunda. AKM demişken AKM ile devam edelim. Atatürk Kültür Merkezi'nde sömestr boyunca pek çok etkinlik ve atölye çalışması var elbette ama hem büyüklerin hem küçüklerin birlikte izleyebilecekleri ve çok da keyif alacakları tabii ki gösteriler de var. Fındık Kıran demek istiyorum. Fındık Kıran Balesi hepimizin çok sevdiği, her sene izlese de doyamayacağı bale gösterilerinden bir tanesi. Fındık Kıran 22 Ocak Perşembe saat 20'de, 24 Ocak Cumartesi günü saat 15'te, 28 Ocak Çarşamba 20, 29 Ocak Perşembe yine saat 20'de. Şubat ayında da Fındık Kıran gösterimleri var bu arada. Hani sömestr tatilinden sonra gitmek isterseniz de 12 Şubat Perşembe 20, 14 Şubat Cumartesi saat 15 ve 19 Şubat Perşembe 20.30'da gösterilecek Fındık Kıran. Biletlerinizi önceden almanızda fayda var. Çünkü genelde kapalı gişe oynuyor. Çok da ilgi görüyor. Dediğim gibi her sene gidilecek, her gösterisi izlenecek yapıtlardan bir tanesi Fındık Kıran. Bence sömestr tatilinde birlikte yapacağınız unutulmaz etkinliklerden biri de Fındık Kıran olabilir. Şimdi yavaş yavaş gelelim Atatürk Kültür Merkezi'nde sömestr tatili boyunca katılabileceğiniz çocuk atölyelerine. 7-10 yaş grubu için 17, 24 ve 31 Ocak'ta hayal gücüne inanmak ve içsel motivasyonu keşfetmek ile ilgili bir atölye çalışması var. Yine
7-10 yaş için 17, 24 ve 31 Ocak'ta kendini tanımak ve kendi gücüne inanmakla ilgili bir atölye çalışması var. 4-7 yaş aralığında bir çocuğunuz varsa ve hikayelere, masallara meraklıysa Lego ve resimle hikaye ve masal anlatıcılığı paylaştıkça çoğalır atölyesi var. Bu da 17, 24 ve 31 Ocak'ta gerçekleştirilecek. Yine 7-12 yaş grubu çocuklar için bir masal atölyesi var. Sihirli dünyaların içine giriyoruz. Bu da 23 Ocak'ta. Yine 7-12 yaş grubu için yaratıcı yazarlık atölyesi Benim Masalım 23 Ocak'ta yine Atatürk Kültür Merkezi'nde. Ve 8-11 yaş aralığında dansa meraklı çocuklarınız varsa Rock'n'Roll Modern Dans Atölyesi var 26 ve 31 Ocak'ta. Ay çok keyifli olur ya. Ben valla çocuğu o yaşta olsa götürür bir de kendim de dans ederdim doğrusu. Rock'n'roll deyince böyle birden. Neyse devam edelim. 4-6 yaş çocukları için Ben Kimim maske yapımı atölyesi var 19 Ocak'ta. Yogaya meraklıysanız hem siz hem de çocuğunuz 4-7 yaş çocuklar için ebeveyn çocuk yogası atölyesi var. O da 18-25 Ocak'ta. Bir mapping çalışması da var. 2 Kule Bir Rüya. Benim de merak ettiğim çalışmalardan bir tanesi bu. Sıkça maillerime düşüyordu. Mapping teknolojisiyle sahnede hayat bulan İstanbul masalları çocukları ışık, müzik ve hayal gücüyle dolu bir dünyaya davet ediyor diyor tanıtımında. 2 Kule Bir Rüya 18 ve 25 Ocak'ta ayrıca 1 Şubat'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde olacak. Bu mapping teknolojisini çocuklar da çok seviyor, çok ilgilerini çekiyor. Bu iyi bir alternatif olabilir. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki tüm bu atölyelerle ilgili bilgilere, ayrıntılara ve biletlere Atatürk Kültür Merkezi'nin internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Daha pek çok yaş grubu için birçok atölye var. Girip bakabilirsiniz. Ben birkaç tanesini sıraladım. Mesela mini kuğularla bale atölyesi 4-6 yaş çocuklar için. Bu da çok enteresan görünüyor ve çok güzel görünüyor doğrusu. Onun da tarihleri 18, 20, 21, 25, 28 ve 30 Ocak'ta gerçekleştirilecek. Demek ki çok ilgi var ki bu kadar çok üst üste çalışma var. Resimle ilgili atölye çalışmaları var, yogalı atölye çalışmaları, dansla ilgili atölye çalışmaları, yaratıcı drama atölyeleri, rock'n'roll söylemiştim zaten, Ebru sanatı ile ilgili atölye çalışmaları, aynı zamanda Atatürk Kültür Merkezi'nin de daha pek çok etkinlik var. Tüm bunlara zaten dediğim gibi Atatürk Kültür Merkezi'nin internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Hem biletlere hem de ayrıntılı bilgiye. Mapping teknolojisi dedik biraz önce. Çocuklar bu teknolojiyle ilgili çalışmaları çok seviyorlar, çok ilgi gösteriyorlar. Bu hepimizin malumu. Ve dijital deneyim merkezine gelmek istiyorum çünkü. Dijital deneyim merkezinde resim atölyesi var. Mesela bu çocukların çok ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Dijital deneyim merkezinde bir Van Gogh sergisi var. Dijital olarak tabii ki. Ve burada sömestr tatili boyunca 7-12 yaş çocukları için bir resim atölyesi çalışması gerçekleştirilecek. Dijital Deneyim Merkezi'ndeki o Van Gogh sergisine çocuklar gidecek. Orada Van Gogh'un o eserlerinin içerisinde dolanacaklar. Müzik ve o dijital eserler arasında yakından hissedecekler. Ve sonrasında da bir atölye çalışması gerçekleşiyormuş 7-12 yaş çocukları için. Ne zaman gerçekleşiyormuş? 23 Ocak Cuma saat 14'te. 24 Ocak Cumartesi saat 11'de, 25 Ocak Pazar saat 13'te ve 15'te, 30 Ocak'ta saat 14'te, 31 Ocak Cumartesi günü de saat 11'de Dijital Deneyim Merkezi'nde. Evet, çocuklar Dijital Deneyim Merkezi'nde Van Gogh'un eserleri arasında gezerken özellikle yıldızlı gecelerin o muhteşem ışığı altında dolandıktan sonra Van Gogh'un dünyasına keyifli bir yolculuğa çıkacaklar aslında ve bu atölye çalışmasında sanatçının hayat hikayesini ve yıldızlı gece tablosunun ardındaki duyguları keşfederken renkler ve hisler eşliğinde kendi dünyalarını, kendi duygularını da tuvale aktaracaklar. Bu çalışmalar Buket Canan Dinçerli küratörlüğünde gerçekleştiriliyor bu atölye çalışmaları. Akrilik boya ile özgür ifade, hayal gücünü besleyen bir sanat deneyimi ve sanat tarihine eğlenceli bir giriş olarak da tanımlanmış. Çocuklar sömestr tatilinde Dijital Deneyim Merkezi'nde Van Gogh Işığın İzinde sergisini görme fırsatı yakalayacaklar.
hem de bu atölye çalışmalarında Yıldızlı Geceler tablosuyla kendi duygularını keşfederken tuale aktarma fırsatı da yakalayacaklar. 200 bini aşkın ziyaretçi tarafından gezilen Van Gogh Işığın İzinde sergisi sömestr tatili sebebiyle uzatıldı. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Hem siz Van Gogh'un eserlerini yakından görme, hatta içinde yer alma fırsatı. Çünkü bu dijital deneyim merkezinde o tabloların içerisinde geziyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Hem bunu deneyimleme fırsatı elde edersiniz, hem de çocuklarınızla çok keyifli bir gün geçirmiş olabilirsiniz. Bunun için de istanbulkart.istanbul üzerinden biletleri %15 indirimli olarak da alabiliyormuşsunuz. Bence iyi bir alternatif sömestr tatili için. Tabii böyle teknoloji demişken hemen aklımıza bilim de geliyor tabii ve Müze Gazhane'de Çocuk Bilim Merkezi var. Müze Gazhane'deki Çocuk Bilim Merkezi'ni gezmek için sömestr iyi bir fırsat. Çünkü Çocuk Bilim Merkezi hafta içi 9 ile 18 saatleri arasında, hafta sonu ise 10 ile 18 saatleri arasında, pazartesi hariç her gün gezilebilir. Dolayısıyla bu sömestrde ne yapsak diyorsanız, Kadıköy tarafında oturuyorsanız ya da nerede oturuyorsanız fark etmez ama daha yakın olduğu için onu söylüyorum. İyi bir alternatif çocuklarla yapılacak etkinlikler konusunda Müze Gazhane Çocuk Bilim Merkezi. Çünkü burada 3 ana bölümden ve 24 sergi ünitesinden oluşan bir bilim merkezinden bahsediyoruz ve enerjiyi anlamak, enerjinin dönüşümünü kavramak, enerji çeşitlerini öğrenmek, enerjiden yararlanmak, enerjiyi kullanmak, enerjinin geleceği, iklim değişikliğine etkisi gibi pek çok konuda bilgi sahibi olabiliyorlar ve karşılaştırmalı olarak da görebiliyorlar. Dolayısıyla bence bilim merkezi sömestr tatilinde gezilebilecek güzel adreslerden bir tanesi. Hadi şimdi Boğaz turuna çıkalım sömestr tatilinde. Gerçi sömestr tatilinde havalar biraz soğuk olacak gibi duruyor ama bence gezmekten bizi kimse alamaz. Çocukları evet evde tutacağımız, evde etkinlik yapacağımız zamanlarda olabilir ama gezmek için de eğer siz de izinliyseniz çocuklarınızla gündüz de hafta içi de vakit geçirme imkanınız varsa tabii ki pek çok alternatif var. Zaten onun için burada pek çok alternatif size sunmaya çalışıyoruz. Ama ben hafta içi çalışıyorum, hafta sonu çocukları bir yere götürebilirim diyorsanız bence sömestr tatilinde Borusan Contemporary'nin Perili Köşk'teki atölye çalışmaları çok iyi alternatif. Çünkü Borusan Contemporary çocuklar için, yani Borusan Contemporary sergileriyle her zaman hafta sonlarını şenlendiren, hafta sonlarına anlam katan etkinlikler var orada. Hem sergileriyle hem de atölye çalışmalarıyla elbette. Ama çocuklar için de çok güzel atölye çalışmaları var. Sevgili Kumru Eren, Borusan Contemporary'nin müdürü, yine çocuklar için de çok güzel alternatifler düşünmüş yıl boyunca. Ama sömestrde ne var diyorsanız hemen bakalım. 18 Ocak Pazar günü saat 12.30 ile 13.30 arası 6-8 yaş grubu çocuklar için Bu Basamaklar Nereye iniyor atölye çalışması var. Yine 18 Ocak Pazar günü saat 14.30 ile 15.30 arası 8-12 yaş çocukları için Dünyanın Bir Dili Olsa atölye çalışması var. 25 Ocak Pazar günü 11 ile 12 arasında 4-6 yaş çocukları için bir yetişkin eşliğinde Ormanın Kapısını Kim Çaldı? Sömestr tatili özel atölyesiymiş bu. Yine sömestr tatili özel atölyesi 25 Ocak Pazar günü 12.45-14.15 saatleri arasında 6-8 yaş çocukları için Sessiz Ama Kıpır Kıpır isimli bir sömestr tatili için özel bir atölye var. Borusan Contemporary'de. Borusan Contemporary'den sonra Arter'e geçelim. Arter'de yıl boyunca aynen Borusan Contemporary'de olduğu gibi pek çok çocuk atölyesi gerçekleştiriliyor özellikle hafta sonları. Sömestr tatili boyunca da elbette var. Neler var? Hadi bakalım. Arter öğrenme programları ekibi tarafından hazırlanıyor bu çocuk atölyeleri de. Yumuşacık Otoportrem atölye çalışması var 17 Ocak'ta. 16 Ocak'ta yine bir atölye çalışması var. Ormanda Müzik. 22 Ocak'ta Keşfet, Tasarla, Öğren atölyesi var. 23 Ocak'ta Meraklı Gözler. 24 Ocak'ta Bir Çiçek Olsam. 21, 22, 28, 29 Ocak'ta Açık Atölye çalışmaları var yine Arter'de. 29 Ocak'ta Sanatın Peşinde İz ve Doku atölyesi var. 31 Ocak'ta bir baskı atölyesi var.
Arter'deki bu çocuk atölyeleri farklı yaş grupları için gerçekleştiriliyor. Genelde 1 saat sürüyor ve 10-12 çocuk kapasiteli gerçekleşiyor. Tüm bu çocuk atölyeleriyle ilgili bilgiyi hem Arter'in internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Biletleri de danışmadan, bilet gişesinden ya da Biletix'ten temin edebilirsiniz. Ayrıca ücretsiz çocuk atölyeleri de var. Özellikle biraz önce söylediğim gibi açık atölye, yani 21, 22, 28 ve 29 Ocak'ta gerçekleştirilecek açık atölye çocuklar için ve ücretsiz. Bunun içinde yani 21 Ocak Çarşamba 13-16, 22 Ocak Perşembe 13-16, 28 Ocak Çarşamba 13-16 ve 29 Ocak Perşembe 13-16 saatleri arasında gerçekleştirilecek bu atölyeler ve 6-11 yaş grubu çocuklar için olacak. Ücretsiz olacak açık atölye etkinlikleri süresince çocuklar farklı malzemeleri ve yaratıcı teknikleri deneyimleyerek kendi üretimlerini gerçekleştirecekler. Türkçe olarak gerçekleştirilecek ve katılım ücretsiz olacak ve kayıt gerektirmeyecek. Etkinlik süresi de katılımcıların performanslarına göre ve etkileşimlerine göre de farklılık gösterecek, farklı süreler alabilecekmiş. O yüzden çocuklarla hani ücretsiz bir etkinlik arıyorsanız Arter'de 21, 22, 28, 29 Ocak tarihlerinde 13-16 saatleri arasında gerçekleştirilecek bu ücretsiz atölye çalışmalarına 6-11 yaş çocukları için tekrar oraya bir parantez açalım. Bu atölye çalışmalarına katılabilirsiniz. Kayıt gerekmiyor ve ücretsiz. Evet, pek çok çocuk atölyesinden bahsettik. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki, Borusan Contemporary'deki, Arter'deki, İş Sanat'taki pek çok çocuk atölyesinden bahsettik. Ama bu yarı yıl tatilinde, sömestr tatilinde bir sanat okuluna, yarı yıl sanat okuluna gitsin çocuğum, daha uzun vakitler sanatla haşır neşir olsun ve bir eğitim alsın istiyorsanız İstanbul Modern Sanat Müzesi'nin tam size göre bir yarı yıl sanat okulu var. 7-10 yaş aralığındaki çocuklar için 19 Ocak'la 30 Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek program. Müze eğitimcileriyle birlikte sanatı yorumluyor ve yaratıcı atölye çalışmalarına katılıyorlar. İstanbul Modern'in yarı yıl sanat okulu atölyeleri müzenin koleksiyon sergisindeki seçili yapıtların incelenmesiyle başlayacakmış. Ardından çocuklar atölyede sanat tarihinden örnekleri keşfedecekler ve kendi üretimlerini gerçekleştirerek programı tamamlayacaklarmış. Programdaki her atölye sanatın farklı kavramlarına ve üretim biçimlerine odaklanıyor. Katılımcılar tarihleri seçerek tek bir atölyeye ya da tüm atölyelere kayıt yaptırabiliyorlar. Yani daha uzun süre orada zaman geçirsin istiyorsanız daha fazla güne, daha fazla atölyeye kayıt yaptırabilirsiniz. Ama sadece bir tanesine de kayıt yaptırabilirsiniz. Böyle seçenek de sunmuşlar. İstanbul Modern 10 farklı atölyenin en az 5'ine katılan çocuklara yarı yıl sanat okulu katılım belgesi veriyor. Bireysel, sinefil, aile, genç modern, gümüş ve altın kategorilerindeki üyelere de %10 indirim uygulanıyormuş. Tekrar tarihleri söyleyecek olursak İstanbul Modern'in yarı yıl sanat okulu ile ilgili 19 Ocak'la 30 Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek. Sabah atölyeleri saat 10.30'la 12.30 arasında, öğleden sonra atölyeleri ise 13.30'la 15.30 saatleri arasında gerçekleştirecek ve bu atölye çalışmaları ile ilgili hem İstanbul Modern'in internet sitesinden bilgi alabilirsiniz ya da eğitim@istanbulmodern.org üzerinden mail atarak da bilgi talep edebilirsiniz. Ve Sabancı Müzesi'ne gidelim. Haydi. Boğaz'ın kıyısında Sakıp Sabancı Müzesi'nde çocuk atölyeleri elbette ki var. Yıl boyunca olduğu gibi sömestr zamanı da keyifli atölyeler var. Hemen bakalım. 20 Ocak Salı günü saat 12 ile 14 arasında 8-10 yaş grubu çocuklar için Küçük Romantikler 3 Osmanlı'da romantik olmak konulu bir atölye çalışması var. 21 Ocak Çarşamba günü saat 12 ile 14 arasında Motifin Dili atölye çalışması var. Bu 9-11 yaş arasındaki çocuklar için ve 22 Ocak Perşembe günü yine saat 12 ile 14 arasında Bir Mesajım Var atölye çalışması var. Bu da 11 ile 13 yaş grubu çocuklar için. 23 Ocak Cuma günü saat 11 ile 13 arasındaysa 10-12 yaş çocukları için Kelimelerle Resmetmek atölye çalışması var.
23 Ocak Cuma günü saat 14 ile 16 arasında 7-9 yaş grubu çocuklar için resimden çıkıp şehre karışanlar atölye çalışması var. 27 Ocak Salı günü 12 ile 15 arasında performans kıyafeti tasarlamak, kişiselden kamusala konulu bir atölye çalışması var. Bu da enteresan bir atölye çalışmasıymış doğrusu. Kıyafet tasarlamakla ilgili ve kişiselden kamusala. Güzel. Ve devam ediyoruz. Tabii hep 4 yaş itibariyle genelde atölye çalışmaları vardı. Bu sefer pusetli aileler için bir atölye çalışması. 28 Ocak Çarşamba günü saat 11 ile 12 arasında pusetli aileler atölyesinde tepe taklak bir dünya konulu bir atölye çalışması var. 29 Ocak Perşembe saat 11 ile 12 arasında yine pusetli aileler için kobra sanatı ile tanışıyorum. 2-4 yaş çocukları için pusetli aileden anlamışsınızdır zaten. 29 Ocak Perşembe günü 13 ile 14 saatleri arasında bahçede kış uykusu atölye çalışması var. 3-5 yaş çocukları için bir yetişkin eşliğinde gerçekleşecek bu. 30 Ocak Cuma günü 12-14 saatleri arasında birlikte yap boz atölye çalışmaları 7-10 yaş grubu çocuklar için. Evet, Sabancı Müzesi'nde de Sabancı Müzesi'nin yıllardır süre gelen sergilerinin aslında ışığı altında gerçekleştirilecek. Bazı sanatçıların sergilerine de odaklanan, bazı sergilerden ilham alınan atölye çalışmaları bunlar. Özellikle pusetli ailelere de alternatif sunması, daha küçük 2-4 yaş arasındaki çocuklara da atölye çalışması sunması açısından özel bir çalışma bence. Sakıp Sabancı Müzesi'nin bu atölye çalışmaları. Tabii çocuklarla birlikte yapabileceğiniz etkinlikler kapsamında Fındık Grand Balesi'ni önermiştim. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nden muhteşem görseller eşliğinde muhteşem bir bale gösterisi olacak. Ama bir bale gösterisi daha var. Onu da söylemeden geçmeyeyim ve bununla birlikte de sömestr ajandamızı kapatalım. Çok uzun olduğunun farkındayım ama herkese göre, her yaşa göre, farklı ilgi alanlarına göre atölye çalışmalarından ve sömestr etkinliklerinden bahsetmeye çalıştık. Hepsinin de merkezinde sanat var. Son olarak da bir bale gösterisiyle ajandayı kapatmak istiyorum. Gürcistan Devlet Balesi'nden Kış Masalı Balesi Türkiye'ye geliyormuş. Evet, sömestr ajandasının sonuna geldik. Üst üste pek çok etkinlik, pek çok sanat aktivitesi önermeye çalıştım. Merkezinde evet hep sanat olan çocuk etkinlikleriydi bunlar. Birlikte de gidebilirsiniz. Çocuklarınızı ayrı da götürebilirsiniz. Hepsinde çok keyif alacaklarına eminim. Çok da faydalanacaklarına eminim bu etkinlikler kapsamında. Bazıları ücretsiz, bazıları ücretli, bazılarına kayıt gerekiyor. Pek çok alternatif var. Umarım anne babalara da çocuklara da yararlı bir sömestr ajandası olmuştur. Umarım çok keyifli geçer, sanatla dolu geçer. Çocukların kendini ifade biçimlerinde çeşitli zenginliklerle karşılaşacakları, ufuklarını açacakları etkinliklerdir bunlar. Öyle olacaktır. Bu haftalık bizden bu kadar. Ne yapsak sömestr özel ajandasıyla karşınızdaydık. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve önerilerde bulunmayı unutmayın lütfen. Çocuklara iyi tatiller, büyüklere de kolay gelsin. Görüşmek üzere.